Cats, ¿no? Era un nombre en inglés. Y en la época del MySpace o el Facebook, no me acuerdo, cuando lo estábamos creándolo, pues nos dimos cuenta que había como 14 bandas en el mundo que se llamaban así. Cats, que es lo mismo, pero claro. Gatos Bizcos, pero en inglés. Entonces, pues pensamos, pues, joder, si estamos en España y tal, vamos a hacerlo en castellano, que la gente lo va a entender mejor. Y luego nos enteramos que había un grupo que se llama Gatos Locos, que resulta que son muy famosos, pero yo creo que no los he oído en mi vida. El gato bizco es un elemento que está muy presente en el blues, el cross-eyed cat, es como el hueso de gato negro o la raíz de John the Conqueror, Juan el Conquistador, pues se utilizaban para elementos de vudú, para males de ojos y cosas así, en toda la temática bluesera del sur de Estados Unidos. Y nada, y ahí queda eso. Y Campbell es una leyenda del blues de Chicago, del West Side de Chicago. Y nada, tuvimos la suerte de hacer un par de giras con él en Europa y la banda ya existía, ya estábamos tocando. Lo que pasa es que cuando tocas con una persona como que tiene las cosas tan claras, no sé, te ayuda a comprender. La verdad es que nos pegó un empujoncito para engrasar mejor la banda, tener las ideas un poquito más claras, y luego nosotros ya grabamos el primer disco, el segundo y ahora el segundo. Grabamos las bases del disco y luego, una vez que estaba todo grabado, fuimos pensando cómo arreglar los temas, y por eso el proceso de grabación fue larguísimo. Surgió sobre la marcha. Surgió muy sobre la marcha. Vamos a meter aquí un arreglo de metales, aquí vamos a grabar un Hammond con no sé quién, y poco a poco fuimos como estructurando los temas, orquestándolos de otra manera. Y estamos muy contentos con el resultado. Gatos Bizcos, Eurovegas. Este disco lo hemos hecho así, sin complejos. Hemos grabado lo que nos ha dado la gana. Y es más... El primero tiene lo que decía él antes, ¿no? Sí que es más bluesero en general, pero este tiene todo tipo de canciones. O sea, hay desde canciones muy folk, muy... a cosas de swing, no sé, hemos hecho lo que nos ha dado la gana. Bueno, pues vamos a tocar ahora en directo All I Can Say, que es la canción que abre nuestro segundo disco Eurovegas, y si os gusta pues podéis venir a vernos. Estamos en la sala Sol, el final de gira es en Madrid, el viernes 22 de mayo a partir de las 10 de la noche, y podéis comprar las entradas en geeklon.com en anticipada. A un precio de 10 euros, hay algunas en oferta todavía a 8 euros las primeras. Así que viernes 22 de mayo en Madrid, en la Sala del Sol, Gatos Bizcos, podéis escuchar esto que vamos a tocar ahora, All I Can See. 1, 2, 3. To stay away while you come home. Sometimes I hear those thunders and it's raining in my heart. I hear your pretty voice and I don't know where you are. All I can say, I did it the best I can. Oh, tell me what I have to do. And all I can do, it's really good to stay away. Why you come home? Sometimes I hear those thunders. I guess it's raining in my heart. I hear
Now you got to tell me what I have to do. I know